الشيشان بتعرفها؟ طبعًا. جنب روسيا. وغالبيتها مسلمين. كلها برد. طبعًا بعد في هذيك المنطقة. ولكن المعلومة الجبارة اللي هي؟ الشعب الشيشاني يمتلك حمض نووي DNA مختلف عن كل هذه البشرية. إيش؟ لا، هي إيش بالضبط؟ بس وين العادات والتقاليد في الموضوع؟ الشعب الشيشاني يا عبد الله ما بيزوجوا إلا أنفسهم، بمعنى ذكورهم لا يتزوجوا إلا من بنات الشيشان. نفس ال DNA. أما بناتهم مسموح يتزوجوا في أي بقاع العالم. أما لحظة، لحظة، لحظة. أولادهم. خلينا نركز. أولادهم. الأولاد؟ لا يتزوجوا إلا من بنات الشيشان حتى يحافظوا على الحمض النووي الشيشاني، ولذلك يقال إن الحمض النووي الشيشاني يميز عن كل الأحماض النووية في كل هذا العالم على الإطلاق. شو المميز في الحمض؟ يسموه ال blue blooded. إيش؟ Blue blooded؟ الدم الأزرق. Game of Thrones هاي. والله العظيم. كيف المعلومة هذه الجبارة؟ هل كنت تعرفها من قبل يا عبد الله؟ لا والله، لا والله ما أعرفها. جنون عظمتهم. يعشقوا بعضهم، يعشقوا بعض، ممنوع تطلع برا، بنحب بعضنا، خلينا. شيشاني، شيشانية. شيشاني ياخذ شيشانية. جميلة، مو بجميلة، كيفك، متدبس فيها. هم شعب جميل، لأنه أنا وصلتني معلومة من الجبل الأسود إنهم هم إقليم في روسيا. دام فيها روسيا خذ جمال. الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Лераме вежарий, оцу видео тӀехь вайна ма-гарра, и ши накъост оха дуьненан дӀа а гуш, цхьа йоккха студи чу охьа а хиъна, вай къаман луьйш ву, кхердаш ву, гӀазкхийн маттахь аьлча, приход тухуш ву ма-дарра аьлча. Цара цу тӀехь бохуш дерг хӀун ду, цхьа къам ду оха дуьнен тӀехь, уггара йоккха атомный бомба а йолуш, DNA, генетик йолуш, уггар чӀогӀа, доге, сийна бос болу цӀий долуш, уггар дикох цӀий долуш, цхьа къам ду бохуш, сарказмом олу-кх цунах, кхердаш бу, и хӀунда ду боху цара. Шайн зударий дӀа ца бохуьйту цара, а кхиберш хьабаккха бу царна шадерг мега бохуш, бела а белаш, и беге а дерзийна, и боьламе а даьккхина, ма-дарра аьлча, вай кхердаш бу ойла еш, муьлш бу ца хууш, муьлхха цхьа къомах, цхьа кхечу паччахьалла тӀера нах хӀоккхул жима долу вай къаманна, и къамел дан царна хьан бакъо елла, и къамел цара дан хӀун йиш ю. Цунах межнациональный рознь олу иза бахьана долуш, ма-дарра аьлча, керстанехан законашца и хан а тоьхна, чул шу динехь и ца магаре, гӀиллакхаш юкъахь и ца догӀаре ма иза вай дийцаш а дац дуй. Амма тахана суна хьахадан лууш дерг хӀун ду? Уьш-м вай, иншааллахӀ, лохург а бу, цаьрга жоп а далийтург ду, и къамел чу мел яздинарг, царна и текст мел яздинарг а дуй, иншааллахӀ, дац, и къамел юха а доккхуьйтург ду, цаьрга жоп деха а беза, муххале а буьрса жоп а дехаш ца хуьлу. Амма тахана етийта долу хӀуманаш вайна хӀунда хаза? Хаза, валлахӀи, тахана вай мохь беттарх дуй, дешна нах мохь беттарх, шайн зударий сий ларде, окху чохь оьзда доцуш, эвхьаза уьш ма лелайта бохуш, вай дӀадийцича вайга ладугӀуш цхьа а вац дуй. Далла хьалха и нийса ца хилар, иза жоьжахати боьдуш болуш болу некъ хиларна цхьа шеко яц вай. Амма и доцург дуьненан тӀехь хилуш долу зенаш ду, хӀара санна долу зенаш ду-кх, вай къоман имидж оцу хӀумано галъяккхар дуй, вай серьёзность дӀаялар, вай цӀе къаьмнаш эвхьаза далар, и догӀе берзана а бевлла лелаш болу цхьа чеченцы бохуш, цхьа доккхий, борз, къаьхьа къемат бохуш, цхьа къамелаш деш болу нах, лата юкъаваьлча мийра а боьтту, хьаара кхийсаш болу и нах, тӀаккха иштта и томехь доцуш тӀедухарш дуьйхина, окху чухула оьсал мел яга йийца а йийцуш, бола а белла болу зударий бахьана долуш, иштта къаьмнаш вайца эвхьаза долу-кх дуй. ХӀун бу ала хила беза до, малхбалехьа Ӏаш болуш болу нехан хӀоккхул жима къамаца, 2 миллионна а доцуш долу къамаца ойла еш, оцу хӀуманна. Царна и хӀума Ӏотталуш хилча, и къамел дан уьш боьхьаш хилча дуй, и лацамаш, и вайга хилар дуй, и дӀа ца балар. Мелла а вайна юкъахь и дийца далар, и царна лаца ло-кх иза. ВаллахӀи, со дуй баа ма вахьа тахана, и хӀума цу къаьмнашка шайгахь ма ду аьлла. Амма оккхул жима бен доцу къаманца массеран а бала кхаьчча-кх тахана дуй. И хӀума гой шуна, Ӏоттар ечу. Вайн къамел деш ду-кх иза. ВаллахӀи, уьш юьхь-дуьхьал леттача, царна дов кхойкхудала хӀума ма ду иза. Къамах оццул хӀума дийца уьш бахьара а, царна бакъо елчара бакъо ялар. Цундела ду вай дийцаш дерг, цундела ду вай олуш дерг, оцу кхидолу къаьмнашна хьалха дуй, уьш шайна эвхьаза ма баха. Ткъа цаьрга шайга эвхьаза къамел, шайн къаманна къаьстина къамел ма дай. Тахана Далла хьалха вайн бакъо ма ю, لا يسخر قوم من قوم آخر ма боху АллахӀа Къуръан чу, цхьа къам шолгӀа къамах кхаьрда ма кхаьрдайла шу. ТӀаккха кхаьрдар ма дай иза. Вайгахь и гӀолатло ялахь а, иза дика хӀума далахь а, дукха къам Ӏа а хаьна, жимма къамах дуьненан дӀа а гуш, пӀехочуш еттара, иза кхаьрдар ду шуна иза. Валлахи, иншааллах, вай ницкъ ма кхочу вай царна иза ма гайтуг ма дац, тӀаккха вай ма-дарра аьлча, вайна хьаша тӀевеача, массеран ца баа ас. ХӀара ас вай маттахь деш ду, вайна юккъахь йолун, хӀара проблема йолун де. Хьаша хьавеача ги хаа ву вай. И вай чу эвхьаза лоьлайта вай. Делан динехь и хӀуманаш мегаш доцийла, Делан динехь шен гӀиллакхаш дойла, амма вай дийца ша дац, амма шен чохь болуш болу зударшца и тӀебаьхкина болу хьеший эвхьаза лелайта ца безайла, уьш хьежайта ца безайла ма хаа дезара вайн лахара. ХьавогӀахь а, хьаша валахь а, вай зудаберашца къежа а къежаш, юхарша а хуьлу цаьрца эвхьаза бийлаш, аккха цхьа базар хьавогӀуш санна зудабераш харжа хьабогӀу и нах. Вай бен ма ца хилла иштта оьсал нах, оцу Делан мостагӀашна дуьхьал шайн синош цара дӀа хӀунда даьлла? Даьлла шайн зударшна цара тӀе куьгаш ца кхийдайтархьама дуй, шайн царна хьалха кортеш охьа ца таӀадархьама дуй. Тахана вай ма ца баха, шу ду чӀогӀа дин леладе ца баха, иза аьлча лелорг даций хаьа вай. Амма шайн сий лардайша, и хьашан шен меттиг а дуй, хаийтийша, шен хӀун мегаг ду, хӀун мегаг дац, хаийтийша царна дуй. Хьаша вахь, хьан чохь мел долуш долу хӀума видео тӀе а даьккхина, дӀавоьдуш ву иза, шу сурташ доху, хьан зударий хуьлийла уьш, хӀуъа хуьлийла уьш, дӀавоьдуш ву иза, юкъа дуьненан дӀагойту. И ша дага иза вай хьашан доза ца хӀоттар. Хьо хуьлу церан махкахь, церан цхьаьх йолуш йолу зудчуьйна дац, сурт даккха хьажал хьо, куьг дӀадоккхург ду хьо, цхьана набахти чохь вахкавалийтург ву хьо. Ах, тахана вайна хӀунда ца хаьа иза? Вай хӀунда ца лардо иза тахана? Елла те вай къонахалла? Вай яхь боху хӀума делла те? ДӀа вай хӀун къонахий, хӀун нах долуш дахаш ду вай хӀокху дуьнен тӀехь дац? Иштта вай дахаш далахь, хӀокху дуьнен тӀехь лелачуьйла цу бухахь даьхкина гӀоле ма ду вайна. Мацалц, мацалц хӀара хӀуманаш хӀокхарна тӀаьхьабевлла лела беза вай. Лардайша шайн хӀума, ма бахийша и нах эвхьаза дац. Тахана сох чохь, со чу ваьхча и хӀума сох ца хьакхалойхьа а, кхана кхийна суна араваьлча, суна маркӀар доьтту и хӀума дуй. Хьажал, хьажал шу къам бохуш. Шайн къаьмнашна юккъахь кхин а инзарах боьхалла хӀуманаш долушехьа, тахана вайна ала кийча бу дукха болуш болу нах, хӀунда аьлча вай хьаста ца до, амма вайгахь долуш долу дика сифат шайгахь доцун дена, шайгара дӀадевлла дена, аккха ла ца ло царна иза, ца тов царна иза дуй. Цундела, лераме вежарий, валлахӀи, кху хӀуманна само ян еза вай. ХӀара дийцина сайн кӀора дайна суна. Со гӀелвелла со кху хӀуманах ма-дарра аьлча. Но тахана юха-юха дац, хьан гучу дийлаш ду кхара, иштта вай дӀадоьдахь, валлахӀи, вай цхьаьнцций ларам хир ма бац, вай цигонаш санна лелаг ма ду вай дац. Кха, цундела ма Ӏехадайта шаьш, ма шайн хьа дуй, цӀена ма байта нахага дуй. Иштта хӀума ду, оцу нахага, ас чохь бахара шайна и нах, церан канале узахь, церан Instagram, хӀу я агӀонаш я узахь вайга хаам бе, цаьрга дӀабийца вай мотт бу, тӀебахайта нах а хик бу, цаьрга жоп хаттайта, иншааллах. Нах а бу хӀара хӀума, иншааллах, вай тесна дитуг дац, хӀара сан хӀума дац, кхиболчеран хӀума дац, вай къаман луьйш бу и нах дац, вай къамах кхаьрдаш бу, тӀаккха иза вай цӀа цхьаьна дитана дац, я дитуга дац, динехь мегаш ду аьлча, валлахӀи, мегаш ду-кх, сан къаман хӀунда луьйш ву хьо? Со а хьакхалуш ма вай цу юкъахь дац. Со ма ваций, кхин волчун къамах хьекхалуш ма ваций, со церан сий тӀе кхийча ма ваций. Вайна мегаш хӀунда ду аьлча, لا يسخر قوم من قوم آخر аьлла, цхьа къам шолгӀа къамах ма кхаьрдайла шу аьлла. ТӀаккха тахана вай цу хӀуманна тӀехь цу нахага жоп деха йиш ю шуна цхьа а шеко йоцуш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.